Biyahe na sa Mimig. Biyahe na sad me. Tabihan na nato. Oh, follow my page, Juan Forever. Bye. Please subscribe, like and share. Wala magkuan. Juan Dagahi. Juan Forever. Mga kagahe. Easy lagi. Juan Forever. Eh, hindi siya si Mex. Just follow Mex. Ate. This is Ate the D. Bilin, the white lady. And this is the tingog Conceals puro. Unsa may ikasulti? Biyahe naman po ta. Biyahe na sad me ngadto sa Bulatong sige. Uyog ta ninyo mga God kagahe. bless niyo tanan. Unahon tigatong Ginoo guys. Ikaw dong. Hello. Peng, ikaw Peng. Hello. Hello kuya. Hello. Kay makita man nila. Ate Chirel. Ate, kuya. Oh. Naapil ko sa Caldope. Naapil ko sa Arcoy Dalupe. Thank you for watching. Interesting. Biyahe namin. Buslog. Ate, Pastora. Hello. Dago ta ni Mex, kainit kayo. Palit-panitan. Thank you for watching.